kulikonse kumene muli madzulo buno ndikulandireni program imene ya Hymns of Hope imene imakufika ndi pano pa VNV Media TV Sunday ngati lero madzulo buno nthawi ya 7 koloko. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndemu program imene itima kupasirani nyimbo zopereka chiyembekezo. Ndi zambiri zimene anthu fedu kumanizana nazo. Titasegula pano line yathu nkunena kuti aliyense ndithu afotokoze zimene kumanizana nazo pakhala ndithu mndandanda wa zinthu zimene anthu fedu kumanizana nazo. Ndife timabwera ndi nyimbo zimene mbali imodzi imatikuta mumavuto amene fedu kumanizana nazo. Nyimbo zimachita kwaukulu kwambiri. Kwa inu mzathu amene munaferedwa, nthawi imene mwaferedwa kwabwera kumpingo kuimba mumadziwa mene nyimbo zimakukhazikitsa mtima pansi. Kwa ife amene timafuna tichite zinthu zoyipa kati ndi nkhawa kungomvera nyimbo zimakuthandiza kuti mtima ukhale pansi. Ndemu program imene itimabwera kukupasani nyimbo zosiyanasiyana zimene zoyimbira kuchokera kuno ku Malawi ndi mayiko ena kukupasirani kuti mumve uthenga wa munyimbo zimenezo. Timathokozanso kwambiri inu amzathu amene matisatira mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto ndi ndimanga zimene mayika mprogram imene ife kuno timamva kukoma ndipo timakondwera chifukwa choti mumatenga nawo mbali komanso kusatira program imeneyi ya Hymns of Hope. Ndere lonso takoza nyimbo za nkhani zimene tikhati kupasirani madzulo buno pamene mukumwati kakudya nsima kucheza kayankutani tamamverani nyimbo zimene posachedwa apa tiyambe kuchita nazo. Ndi nyimbo yambirira imene yambire program yathu ya siku la lero ndikuimba kucha kwa mzathu Mavuto Mseula, nyimbo imene akuti masiku a Nowa. Kwa inu amene mukumbukira nkhani ya Nowa, talingalirani zimene zimachitika m'masiku a Nowa, chimene chimachitika ndi chani? Kunali kusangalala, kumwa, kutani, Nowa akutere, ena kuchita zawo. Zimene zinso zikuchitika masiku athu ano. Koma tisanayankhule zambiri, tiyeni tioneni nyimbo imene yoyimbidwa ndi mzathu Mavuto Mseula, masiku a Nowa.
Kuyimba kumeneko kwa mzathu amene mavuto mseula, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene akuti masiku anowa ndi kukhupira mzathu mwalingalira komanso mwaona mwakumbukira zina mwa izo zimene zikuchitika m'masiku osiriza komanso imene ife tikukhala moyo wathu tsiku ndi tsiku. Kodi ifeyo tikayiona nthawi ya Nowa ndi nthawi imene tikukhala ino sizikufanana? Alipo anthu ena amene akutilalikira ife kumatakomedwa kumwa kusangalala ndiyena timachita makana anthu akatiyankhula ayi moyo ngwanga ndikuyena kusangalala, life is too short. Timayankhula zambiri, ndalama nzanga ndavutika ndekha ndazisaka ndekha ndikuyena kusangalala. Koma pali kusangalala kwina kumene uthenga ukuperekedwa, ife tikusangalala osamva uthenga wamphamvu umene Mulungu wathu okhala kumwamba akutiuza. Kenako ono timazalirira kuusi chisa kuchita sekedwa, palibe china chilichonse chimene ife tingathe kuchita kungovomereza kuti zativuta. Ndipo pamene Mulungu adalitsa ndi zosiyanasiyana, tiyeni ndithu tichite chifuniro chake. Tisakhale ngati anthu a mu nthawi ya Nowa amene uthenga umaperekedwa koma osamva iyayi. Zambiri zimakambidwa osafuna kusintha. Ife amene tikuchita bwino tiyeni ndithu tipitirize kuchita bwino. Ife amene sitikuchita bwino iyayi nthawi sinathe, tiyeni tichilimike ndithu kuti tichite bwino. Tisakhale ngati anthu a mu nthawi ya Nowa. Katikati mwa program imene ya Hymns of Hope timakhala tikuyankhulana komanso kupasana nyimbo zosiyanasiyana. Nyimbo yotsatira imene tifikenso program imeneyi ndi kuyimba kucha kwa mzathu a Morning Stars. Nyimbo imene akuti mukuyimiranji. Kodi mukuyimiranji? Ena mwayima simukupita isogolo simukubwerera mbuyo, mwangoyima. Chimene chikuchitika simukuchidziwa, koma mukuyenera kuzindikira kuti pamene mukuyima inuyo posayidwa pa Yesu Khristu akhala kubwera. Zochitika zathu zimene akuonesa ifeyo kupita chisogolo, tisayime malo amodzi yayi. Tiyeni tiphunzire kupita chisogolo. Morning Stars. Mukuyimiranji ndikuyang'anitsitsa, Yes, yemwe yuadzabweranso, inu hamunanudikiralitsono. Yes, yemwe yuadzabweranso. Yes, where you enter, where and so. Yes, where you, down on your corner, Muti pempera bema siku apita. Yes, where you enter, where and so. So muntu aliyense atamona iye. Yes, where you ataweranso. Yes, where you down on your corner, Muti pempera bema siku apita. Yes, where you enter, where and so. Yes, where you, down on your corner, Muti pempera bema siku apita. Yes, where you enter, where and so.
apita yesemweyu adzabweranso yesemweyu tano yokoma auze antuwo mutipempera bema siku apita yesemweyu adzabweranso. Kuyimba kumeneko kwa Morning Stars nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo ina kuti kodi mukuyimiranji chifukwa Yesu yemweyu posachedwa apa akubweranso. Ndiye ni zochitika zathu za siku ndi siku zizionesa kuti Yesu Kristo akubwera. Zimene ifeyo tidzidya, zimene ife tizimwa, zimene zozo ndithu zikutinso tife tangoyima malo amodzi. Makhalidwe yathu ichitagwira. Zikungoonesa kuti ife tayima malo amodzi sili kupita chitsogolo. Koma chimodzi tikuyenera kuzindikira kuti Yesu Kristo akubweranso posachedwa apa. Ndiyeni ndithu tichilimike kuchita chifuniro chake, tisayime malo amodzi tipite chitsogolo. Zonsezi kuti fika mprogram imeneyi ya Hymns of Hope tatiuzeni kuti mukuonera kuchokera kuti, komanso osayiwala kuchita subscribe channel chimene cha VNV Media TV kuti mukhale mwayi ophunzira komanso kuona zinthu zosiyanasiyana zimene timakhala tikupasirani pano kuphatizapo program imeneyi ya Hymns of Hope. Nyimbo yosatiranso imene tifike program imeneyi ndikuyimba kucha kwa mzathu Alvin Spreaders kuchokera Komo ku Zambia, nyimbo pena kuti Matalala. Nyimbo yabwino kwambiri imene anyamata amenewa anayimba bwino chifukwa aona ndithu zabwino kwambiri kwa inu amene mukuonera komanso kumvera. Takutengeni uthenga umene amafotokoza anthuwa chena bwino kuti tiyayi tikupereka zikomo kwa Ambuye potipasa sikuli, potipasa zonse. Iyayi chofunikiranso ndithu musuke mitima yathu niyere ngati matalala. Kuyimba kwa Advent Spreaders. Tipereka zikomo Ambuye mwatipasa feleloli mwatipasa mau wa moyo kwatu ni kumwambako. Tipereka zikomo Ambuye mwatipasa feleloli mwatipasa mau wa moyo kwatu ni kumwambako. Matalala oyeresesa mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Oyeresesa mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Tizarembekezanu Ambuye murimbikise tonsefe ndipo mzimu wanu oyera utifungatire fe. Tizarembekezanu Ambuye murimbikise tonsefe ndipo mzimu wanu oyera utifungatire fe. Matalala oyeresesa mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Oyeresesa mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Mitima yetu ikalebe yoira songa timatalala. Mitima yetu ikalebe yoira songa
Mitima yetu ikalebe yoira songa timatala. Kuyimba kumeneko kwa Alvin Spera zochokera dziko la Zambia. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene akuti Matalala kutifika mprogram imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Kwa ino amene mwango tipeza kumene mprogram imeneyi kwa nthawi zonse mumakhala ndi ine Philip Nyirenda. Tatuzeni kuti nyimbo zimenezi zokudalisani motani, zokusunthani motani, zokukutani nakupasani chiyembekezo chotani. Musaiwale kuchita subscribe channel chimenechi cha VNV Media TV kuti mupitirize kuonera zinthu za nkhani zimene timakhala nazo pano katikati ma program ene ya Hymns of Hope. Ndipo nyimbo inanso imene ifike mprogram ene ndikuimba kucha kwa mzathu a Mpingwi Future Amo. Nyimbo imene kuti ndi mtume yani akalalikira utenga kodi ndi mtume yani kapena ndinu kapena ndine kodi akhale ndani. Tionere kuyimba kumene kwa Mpingwi Future Amo. Kodi ndi mtume yani apite kumeneko akalalike utenga. Kodi ndi mtume yani akalalike utenga dziko lonse. Kodi ndi mtume yani apite kumeneko akalalike utenga. Kodi ndi mtume yani akalalike utenga dziko lonse. Mbuyanga ndi mtume mulaliki apite kumeneko akalalike utenga. Kumapopita atenge Baibulo akalalike utenga dziko lonse. Mbuyanga ndi mtume mulaliki apite kumeneko akalalike utenga. Kumapopita atenge Baibulo akalalike utenga dziko lonse. Mbuyanga ujawapita Solomo tenga nyimbo usatile. Mbuyanga ujawapita Solomo tenga nyimbo usatile. Mbuyanga ajapita wala kutale wakutale nyamuka wasatile. Mbuyanga ajapita wala kutale wakutale nyamuka wasatile. Mbuyanga onse apita tosefeti nyamuke tiwasatile. Mbuyanga onse apita tosefeti nyamuke tiwasatile. Kodi ndi mtume yani apite kumeneko akalalike utenga. Kodi ndi mtume yani akalalike utenga dziko lonse. Kuyimba kumeneko kwa Mpingwi Future Advertisement Amo. Nyimbo imene akuti kodi ndi mtume yani kapena ndiwe kapena ndine ambiri ndithu nkhani nkumakhokanirana kapena upitatu ndiwe.
imakhala imene asogolatu kwa ife amene takhala kumuzi nthawi zina kunja kukada mantha makhalapo mukhati muli gulu ndeka njira kake nkakang'onong'ono kwambiri imakhala nkhani yonoti kodi asogole ndani sogolatu ndiwe iya ine ndisalira mbuyo ine ndikhala pakati timasankha malo osiyanasiyana koma nkhani imene tikukamba pano ndi nkhani imene Mulungu wathu akumwamba akutiuza ndithu kuti ayi mu zonse zimene ife tingathe kuchita pali chinthu china chimene ifeyo tikuyenda kuchichita ndi nkupita kukalalikira uthenga ndipo peza makhalidwe athu ndithu sakuonesa kutero Mulungu wathu atibetchera kodi mwa inu zimene mukuchita kodi amene apite ndi ndani amene ine ndita mtume kuti akalalikire uthengawu ndi ngati tili anthu a look sharp ngati tili anthu ochenjera tikuyenera kuvomera mwachangu kuti Ambuye musayang'anenso musachofusa kubwereza ine ndilipo nditumeni ndikagwire ntchito imeneyi kodi inu amene mukutimvera Mulungu wathu atibetchera kodi antume yani ngati muli pamenepo iye atachita na amene kuvomereza kuti mukagwira ntchito imeneyo katikati ma program imeneyi ya Hymns of Hope ndipo nyimbo inanso imene tifike tikimba kucha kwa gulu la Angels Voices kuchokera ku Khubula 1 nyimbo nakuti ndapeza bwenzi ndapeza bwenzi pala bwenzi osiyanasiyana amene ife tingathe kuatchula pano koma pali bwenzi lina limene lingathe kutikopa mtima ifeyo kungomva kuti kumwamba kuliza kuti kungomva kuti pali chakuti ife nkukopeka mtima kulisatira bwenzi limenelo kodi ndiliti bwenzi limenelo ndiliti nyimbo imene tatene tilimveni kuimba kwa Angels Voices. Sibiso, itu
kuyimba kumeneko kwa Angels Voices kutifika mprogram imeneyi kwa nthawi yoyamba nyimbo imeneyi yakuti ndapeza bwenzi ndi kwa ife amene timuonera iye ali kuoneka kuti bwenzi lake ndi Yesu Khristu. Limene tikamawerenga timamva ndithu kuti kumwamba nkokoma, kumwamba nkwabwino, kulibe zimene ife tikumanizana nazo, kulibe njala, kulibe chiyani, kumwamba nkokoma. Ndiye bwenzi limene ife lingatokhala nafe ndi Yesu Khristu. Bwenzi limene lingathe kutikopa ndi Yesu Khristu. Palibe bwenzi nalilo onse. Izi zimene zimakhaza masiku anozi, zamabweza masiku ano. Pa ubwenzi yayi, zimenezi zimatotikopa koma nzaboza. Nthawi zina sizipitirira iyayi. Koma pali bwenzi limene silikhumudwisa, limatotikopa komanso ifeyo nkukopeka mtima ndikuyenda nalo ndiye ndi Yesu atokhala kumwamba. Nyimbo yosadira imene tifike mprogram imeneyi ya Hymns of Hope ndikuyimba kuja kwa mzatu The Setups kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo inakuti Endless Song. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyi itimalizire program yathu ya siku ali. Tikudziwa kuti mwadalisika ni nyimbo za nkhaninkhani zimene takupashani madzulo buno mu program imeneyi ya Hymns of Hope. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, komanso amene amatijambula pa kamera panali Brian Katumba. Ife tonse tikutipitizani kuonera ma program osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mwakoma nonse. Good night. And it makes my heart. There is an endless song echoes in my soul. I hear the music ring, and though the storms may come, I am holding on, and to the rock I cling. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. I will lift my eyes in the darkest night, for I know my Savior lives, and I will walk with you, knowing you'll see me through, and sing the songs you leave. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing